Por que botarda? Video pa ko. Ito medyo video. Por que botarda? Por que botarda? Por que botarda? Por que botarda? Sabi ko sa pregunta ko. Alas 8, no? ¿Cuánto? Sa disco. Ano gusto? Pero bo. Demonyo bo. Dali rin, dali yung kuan. Makaibali. Dali rason. Tingaw. Oo. Sa kumo. Dali! Dali rason. Bali, bali. Puro! Ang video. Puro botarda. Puro Oy. botarda. Ting. Kapete na mo kara. Puro. Puro kita. Mira bo. Puro mo. Alangan tamba. Kay, Nasa ita. onde man. Naitry si naitry si Ratalo, ah. Tabi siya bisya na pueblo. At tapos espera espera liya, mga tricy. Ano ba Give to dyan? no ay. Kay ba akyo, si onda kami lugar pasa. Di na pesa perdido kami, perdido yo. Si onda Kami. pasa. Kino ba? Sa kinuban, alangan solo solo Kami. kimo kadi. Naman kami. Ang gusto ko po. Ito kay nga ba. Oh, eh, parang pregunta yun. Clara. Nay gani kilo, el tricy onda pasa, alya pra onda makalakay. Takos ta man dil kilo, supermarket, atras. Kabar. Alya pasa tricycle, kay bado kiyo. 20-20 kubra. 20. Ano lang? Siguro mo. Siguro mo. Bro.